hakarak atualiza ka fó informasaun ba ita-boot sira hotu katak ohin, dia 2 de julho de 2025, Komandu Operasoens hala'o enkontru preliminár ba Komandante Komandu Superviziona da PNTL, Komandante Komandu Munisípiu Dili, Komandante Komandu Unidades tolu, UPM, UPF, Unidade Espesiál da Polísia, Komandante Sentru Formasaun da Polísia, xefe departamentu sira, diretór diresoens iha Komandu Jerál ninian, xefe gabinete sira, atu mai asiste no akompaña kona-ba aprezentasaun planu operasoens ne'ebé mak sei hala'o hodi asegura ba ita-nia jogus, 12 jogus CPLP ne'ebé sei akontese iha dia 17 até dia 26 fulan Jullu ida-ne'e. Tanba ne'e ohin hanesan primeiru enkontru ba komandante sira hotu atu fó informasaun ka sujestaun, ideias ne'ebé konstrutivu hodi elabora planu operasoens di'ak liu ba ita-nia eventu boot ida-ne'e, eventu internasionál. Ita bele dehan katak ne'e eventu internasionál, tanba nasoens CPLP sira prezensa hotu iha ne'e, hamutuk ho Timor-Leste. Jogus, modalidade jogus ne'ebé mak sei hala'o kuaze hitu hanesan ne'e, ne'ebé ba joven, ne'ebé idade estudantes ka joven sira ne'ebé idade 16 ba kraik. 16, 15, 16. Sira mak sei halo jogus ka tuir modalidade ne'ebé mak determina ona sira atu hala'o ne'e. Tanba ne'e, dala ida tan objetivu prinsipál maka ha'u hatete ne'e, katak bolu komandante sira mai para sira atu hatene. Primeiru sira atu hatene kona-ba eventu internasionál ida-ne'e. Segundu, bolu sira para sira fó sira-nia ideias, hanoin konstrutivu ba elabora planu operasaun hodi asegura eventu 12 jogus CPLP ninian ne'e durante 11 dias iha Timor. Ha'u husi delegadu sira, no exelénsia ministru sira, husi ne'ebé akompaña ne'e delegadus, jogadór sira husi kada nasaun mai ne'e. Tanba ne'e, hakarak informa de'it ba ita-boot sira para atu hatene. Ikus, ha'u hakarak, Komandu de Operasoens da PNTL hakarak informa ba hotu-hotu. Liuliu autoridade lokál sira, responsabilidade sira komunitária sira, líder komunitária sira, atu informa ba sidadaun sira, joven sira, kada bairru, aldeia, suku, postu administrativu, para sira mós hatene, para kontribui pás no estabilidade. Tanba ha'u iha dia 17 to'o 27 de julho, ne'e ita-nia maluk nasoens CPLP sei mai konsentra iha Timor-Leste, hodi hala'o desportivas ne'ebé ohin ha'u sita ne'e. Tanba ne'e dala ida tan ba autoridades hotu-hotu atu apoiu, fó informasaun ke klaru, detalle, para iha momentu ne'ebé, tempu ne'ebé determina ona, i hotu-hotu tenke tuir regras ka dixiplina para kontribui ba pás no estabilidade iha ita-nia rai. Unidade, atu sira mak komanda direta ba sira-nia membru sira ne'ebé mak sei hala'o seguransa ba tarefa sira, i iha terrenu ka, iha eventu sira, iha direta no indireta, tanba ne'e sira bolu sira para sira fó sira-nia ideias ne'ebé tuir planu ne'ebé mak ita trasa. Komandu sei hatún membru másimu. I kualkér fatin ne'ebé eventu ka fatin deskansa no fatin ne'ebé de'it sirkulasaun, liuliu iha Dili laran, i komandu sei tau regras hotu kedas. Para bele ita-nia maluk sira husi rai-li'ur, sira bele sente katak livre no asegura sira-nia vida. Signifika katak ne'e ita haree planu ne'e, depois ita sei planu tátikal sei halo, ohin fó ona orden ba komandante ka xefe seksaun de operasaun kada munisípiu, liuliu munisípiu Dili, no unidade espesiál sira, no mós diresaun sira para sira mai hamutuk iha fatin ne'e hodi elabora planu. Mais ou menus membrus hira mak bele apoiu ba eventu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita trasa planu. Tanba ita hatene katak asaun krime sira sei mosu, ameasa sira sei mosu, tanba ne'e ita trasa planu para ita bele atuasaun rigorozu. Atuasaun rigorozu. Polísia halo seguransa, i apoiu husi ita-nia forsa amiga sira, liuliu, espesiál liu ba ita-nia F-FDTL, sei apoiu, ne'e tanba ita hatene katak ne'e sei ameasa, sei mabalu hakarak estragus, hakarak halo aselera oioin, hodi estraga instabilidade. Tanba ne'e, seguransa ne'e iha para atu impoin ida-ne'e. Atu atuasaun ba ita-nia ema sira ne'ebé mak, grupu sira ne'ebé mak hakarak hanoin aat hodi estraga eventu internasionál.